Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbis shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa'aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, utamanya kepada alim ulama beserta tokoh-tokoh masyarakat, para imam, pengurus masjid, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat agung, peristiwa diperjalankan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dinaikkan ke langit pertama sampai kepada yang ketujuh, sampai ke Sidratul Muntaha, sampai ke Mustawa. Pada akhirnya menjemput perintah sholat 5 waktu. Insya Allah mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada saya akan dapat saya gunakan dengan sebaik-baiknya, sehingga pertemuan dan kumpulnya kita di tempat ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua, manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang saya muliakan, sebelum Rasulullah diperjalankan, setelah dibersihkan hati Nabi, kemudian dimasukkan ke dalam dadanya sebanyak 4 macam. Yang pertama dimasukkan ke dalam dada Nabi, dibekali Nabi berangkat untuk menjemput perintah sholat 5 waktu. Yang pertama dibekali dengan sifat hilman. Hilman itu ada yang menerjemahkan punya sifat kasih sayang, sehingga timbul pemaaf, sehingga timbul peduli, sehingga belapang dada. Itu akibat kasih sayang. Maka itu Nabi ahlaman nas wa asyja'an nas. Nabi itu paling pemaaf
Nabi paling peduli dan Nabi paling kasih sayang. Padahal Nabi itu paling berani. Suatu saat Nabi disakiti, lalu gunung bertawar kepada Nabi. Ujar gunung, ya Rasulullah, izinkan kami menghimpit orang nang menyakiti sempian. Biar linik dihimpit dengan gunung, hendak jadi tapai kah? Hendak jadi tempuyak kah? Tinggal bepadah. Kalau ada yang mendiking begitu agak jagau dikit. Karena dikingan mantap. Nabi ini dikingannya gunung yang bertawar hendak menjepit orang yang menyakiti Nabi. Tapi Nabi kada mau. Nabi malah berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berikan hidayah kepada kaumku karena mereka kada tahu. Mereka kada mengetahui apa nang aku ketahui. Padahal Nabi disakiti, tapi Nabi mendoakan baik kepada kaumnya. Ini yang dimiliki Nabi karena punya sifat kasih sayang. Maka di dalam kitab Madarijus Su'ud, kalau kita ini hendak belajar dengan kepribadian kita, kepada asal kejadian kita umat manusia dijamin baik. Asal mengambil pelajaran dan diamalkan mesti baik. Kenapa? Karena dalam kitab itu disebutkan setiap kita ini diciptakan Allah ada 4 unsur. Unsur pertama, kita diciptakan Allah dari tanah. Apa yang kita ambil pelajaran dengan tanah? Tanah itu walaupun setiap hari karena sakiti, setiap orang berjalan pasti berjejak ke tanah. Tidak ada orang berjejak kada sampai ke tanah. Mesti ke tanah. Walau di atas batang, bebannya ke tanah juga. Di rumah ke tanah juga. Tanah setiap hari karena jejak orang. Tanah setiap hari karena ludahi orang. Dada orang beludah ke atas dada, mesti ke tanah. Tarai coba ke atas, mau kita bulik kamu hasa orang. Maka ke bawah beludah. Anak bakami ke tanah. Anak behira ke tanah. Kotoran dibuang ke tanah. Tanah disakiti. Belum lagi beulah rumah beton. Ini masjid nih berapa bebannya? Ini cerucup di bawah ini puluhan ribu. Tanah kada salah karena cucuk. Maka cerucupnya 5 meter pulang do. Ada kawas seikong mahindik, 4 mahindik. Aku melihat di tungkal pakai rantai mahindik do. Sakit tanah karena cucuk. Awak karena cucuk jarum suntik gindarutan. Ini cerucup yang nyucuk. Tanah kada pernah marah. Kada suah tanah sarik. Tapi tanah selalu memberikan kebaikan. Behira orang di punggung nior, tapi tanah kada marah, malah cabai nang tumbuh. Kenapa? Inya membah makan cabai, membah makan sambal, bijinya kada hancur. Behira di bawah nior, apa kada subur? Bibitnya langsung dengan pupuknya langsung. Pupuk sepohon namanya. Singganalan pohon cabai, buahnya lebat. Dihirai pohon nang diberi. Tanam napa aja hidup, tanam cabai hidup cabai. Kada mau tersalah tumbuh pulang. Dada orang bertanam tarung, buahnya cabai dada. Nanam waluh, tumbuh katis kada suah. Apa nang kita tanam itulah tumbuhnya. Tanah selalu menaburkan kebaikan kepada semua orang. Sekalipun orang kada pernah baik awan inya. Maka kalau mengambil pelajaran dari sini, kita mesti menjadi orang baik. Tidak akan ada sifat dendam. 1. Nang kedua, kita ini diciptakan Allah berasal dari air. Makanya kita nih amun lawas tak kumpul kayak ini nih, timbul keringat.
Di mana datang keringat tuh? Karena kita ada air. Amun lawas kada mandi digusok timbul deki tanah nang timbul. Kenapa? Kita ada tanah. Apa yang kita ambil pelajaran dengan air? Air itu selalu menuju dataran rendah. Banyu kada suah menuju dataran tinggi. Artinya kita umat manusia ini hidup harus merendah diri sekalipun dengan makhluk Allah yang lain. Dengan pohon-pohonan pun kita kada boleh merasa bangga. Karena pohon-pohon itu ada yang dimilikinya kita kada sanggup memiliki. Pohon mangga itu amunnya musim berbuah kekanakan datang ditawaknya mangga itu. Saasta ada ganalnya kayu penawak, kayu nibong tuh, humbangnya patah jangkingnya, mendebuk buah nang gugur. Ini yang kita sanggup kita. Mun kita tampar kawan keluar duit mana ada? Ndak bisa. Ini mangga karena humbang buah nang gugur. Walau orang menyakitinya tapi buah nang diberi. Dan mangga kada suah jarak berbuat baik. Tahun tadi karena humbangi orang. Habis buahnya tinggalkan orang. Ditabes orangnya kada. Tahun dudi berbuahnya pulang. Ini nang kita kada sanggup. Kita kalau datang ke kampung tuh, datang ke rumah berbuahan kada dihiraninya karena nya sugih awak susah, taubat kada datang lagi. Ada orang yang datang malam nih. Jangan coba-coba diperbuat begitu. Mangganya kada suah. Orang kada nang baiknya ditawak, orang kada mehirani, tetap buah nang diberi. Sanggup dak kita kayak itu? Makanya kita kada perlu merasa lebih hebat dari buah, dari pohon mangga. Betamuan pisang. Jangan ditumbuk pisang, ini latihan tinju ke pisang. Pisang tuh punya kelebihan. Pisang tuh kayak apa aja ditabang, pasti berpucuk pulang. Apabila tabang, berpucuk pulang. Kapan pisang baru ampih berpucuk? Kalau inya sudah berbuah. Kalau sudah berbuah tabang sampai kiamat kada berpucuk lagi. Artinya apa? Pisang kada mau mati kalau belum memberi manfaat untuk orang banyak. Kita kada sanggup belum memberi manfaat kepada orang banyak. Padahal ditabang sudah sakit tuh pagat pisang, tapi tetap inya hidup kembali. Maka itu kita belajar dengan pribadi kita, hidup harus merendah. Kun indallah khairan nas wa kun indan nafsi syarran nas. Jadilah kita di sisi Allah orang yang paling baik, tapi janganlah merasa sesama kita paling hebat, kada boleh. Karena hebatnya kita nih kada terlepas kerja sama orang lain. Saya hendak nyuntuhkan ke orang. Gulai nangka aja. Gulai nangka itu kenapa nyaman rasanya? Karena ada kerja sama bumbu bener ay. Amun gulai nangka itu kada berbumbu mana hebat rasanya. Makanya nangka itu walaupun punya nama di mana-mana, nangka jangan merasa hebat. Karena hebatnya itu nang mengangkat bumbu. Kalau kada ada bumbu mana bisa. Walaupun orang tungkal memuji nyaman gulai nangka, kita tembilahan memuji nyaman gulai nangka. Orang Pekanbaru memuji nyaman gulai nangka. Dede orang nyaman gulai bumbu, dede mesti nangka. Nangka punya nama, tapi nangka jangan kaungahan. Punya nangka aku nang hebat karena di mana-mana namaku dikenal orang. Kalau nangka merasa hebat, sawat tersinggung bumbu berbahaya. Punya bumbung hai nangka, amun kau merasa hebat sendiri, dosa bumbulan yang tersinggung. Uyah jadi yang tersinggung. Garam tersinggung. Oh ja garam hai nangka, amun kau merasa hebat sendiri, saya garam tersinggung. Maka mulai detik ini, mulai saat ini kami garam menyatakan keluar dari persatuan gulai nangka. Uyah nerehnya keluar. Belum santan lagi. Jadi kita ini kada ada artinya. Ada nang hebat kita. Nang hebat tuh kita bersatu hebat. Jari tangan nih
Amunnya bersatu hebat, amunnya kada bersatu kada hebat. Uja talunjuk aku nang hebat. Uja ibu tangan aku yang hebat. Uja kelingking aku. Kenapa maka aku ja ibu tangan maka hebat? Karena kalau ada orang hebat masih memuji hebat sempian. Mana ada orang memuji hebat sempian. Tampar kawan bener Uja telunjuk aku nang hebat. Amun kada aku nang menunjuk kada bergerak orang. Tuh geser. Alah kan telunjuk namanya roh. Berarti aku nang hebat tukang perintah orang. Jaka lingking tidak bisa, aku yang hebat. Sehebat apapun, apabila telinga gatal, kelingking nang masuk. Uja orang kampung dosa betangkar. Usit aja kita siapa nang hebat. Sekali usit dia nang hebatnya rupanya. Dan hebatnya. Telunjuk bertemu ibu, siapa yang kalah? Telunjuk, ibu menang. Ibu jangan merasa hebat. Kenapa? Berhadapan kelingking, kalah ibu. Nah, kelingking kan boleh merasa hebat. Kenapa? Begitu usit berhadapan telunjuk, kalah kelingking. Lah ibu, telunjuk, kada boleh merasa hebat. Kenapa? Tadi dengan ibu kalah. Lalu siapa nang baik? Dada. Kita dada nang baiknya. Maka kita kada boleh merasa hebat, kita kada nang hebatnya. Kalau tidak ada kerja sama orang lain, maka belajarlah dengan pribadi sendiri, tiru air. Yang ketiga, kita ini dijadikan Allah ada unsur angin. Makanya apabila terliwat lawas begadang malam, bisa masuk angin. Makanya malam ini kok ada hendak lawas gede ceramah. Kalau kok ada masuk angin. Apa yang kita ambil pelajaran dari angin? Angin itu selalu jujur. Angin kada pernah berdusta, kada suah. Kayak apa aja kada suah berdusta. Apabila orang membakar terasi di hujung sana, angin bertiup sampai ke hidung kita bergemat, tetap berbau terasi. Kada mau tapa huruf. Dia ada sejarahnya orang membakar terasi, membakar belacan di sana, bertiup angin sampai ke hidung, bau hayam berpanggang dada. Apabila ada orang liwat membuat durian sampai ke hidung kita, tetap durian. Hidung orang sugih tetap durian. Hidung orang susah tetap durian. Aturannya kan durian tuh pilih-milih lah. Mau kira kada menukar jangan ke situ. Tapinya kada. Orang sugih mencium bau durian. Ke hidung orang susah durian juga. Ke hidung rakyat tetap durian. Ke hidung pejabat tetap bau durian. Kada pernah berbohong kemana aja. Makanya kalau kita belajar dengan pribadi kita, kita akan jadi orang baik. Kita tidak akan pernah berbohong. Itulah tanda sempurnanya Islam. Kita kada boleh berbohong. La talbisul haq bil batil. Jangan kau campur kata Allah yang hak dengan yang batil. Kadang berdusta, kadang jujur, kadang berdusta. Orang kalau temulai berdusta bisa ketagihan. Kami ada kawan, bualnya minta ampun. Aku bualinya palak banget. Aku aja Ustaz Taimun ke Jambi pakai Honda Semes nih dari Tungkal. Honda Semes bukan Honda Mega Pro. Honda Semes itu kan namun di tikungan terus laju kan melayang. Aku katanya dari Tungkal nih ke Jambi 1,5 jam cuman sudah mutar-mutar kota Jambi itu. Jelas deh bualinya. Orangnya model uyuh mbak Honda. Sekalinya bercerita ke santri kami bukan 1,5 jam, 1 jam. Orang bermobil saja paling cepat 1 jam 3/4. Mobil kayak dihumbangkan larinya. Mon kami awan santri awan supir membawa 2,5 jam sampai ke Jambi. Ini 1 jam sampai mutar sudah ke jam tos katanya berbelanja. Maka di galeri santri Gabol namanya. Gabol tuh ganal bual. Amangku sambat Ustaz Alam tahu orangnya aku udah enak nyambat. Aku bualinya. Jadi kalau sudah terbiasa berbual nih, nang kada masuk akal gin. Dibualakannya ada kisah pulang. Orang sama-sama merantau. Yang satu ini merantau ke Palembang. Yang satu merantau ke Banjarmasin.
Lama di perantauan bulikan, bertemuan di jalan, saling bercerita pengalaman. Coba katanya ceritakan apa pengalaman di Palembang. Oh, dia orang Banjar tadi. Jenang orang dari Palembang. Di Palembang itu ada yang luar biasa yang menjadikan kenangan. Di Palembang tuh katanya ada pisang tanduk. Pisang tanduk tuh ganal kada sekira. Orang yang dari Banjar penasaran, hendak tahu kayak apalah ganalnya. Oh, jenang dari Banjar kayak apalah ganalnya kira. Ikam suah lah jam melihat drum plastik. Jenang dari Banjar diisi aku. Itu pisang tanduk tuh sebiginya ganalnya kayak drum plastik. Panjangnya kada kurang 5 meter. Dapat dibayangkan kayak apa rapunnya. Itu kan jelas dibualinya dah. Orang nang dari Banjar kada mau kalah bual. Balasnya juga. Jenang dari Banjar, di Banjar itu ada Kuantan, ada Kuali, ada Kawah. Kawah tuh ganal banget jenang dari Banjar. Yang dari Palembang penasaran dia. Kayak apalah ganalnya kawahnya tuh jah. Kata yang dari Banjar, ikam suah lah melihat lapangan bola. Orang dari Palembang, karap main aku. Tahu banget lapangan bola. Itu kawahnya tuh, ganalnya kayak lapangan bola. Oh main orang Palembang, ganalnya hagin apa? Mungkin mempersiapkan hagin menjerang pisang menang di Palembang. Baru tahu rasa kau. Ini namanya bual badu bual. Makanya kita tirulah diri kita. Tiru, jangan bebual. Nang keempat, kita ini dijadikan Allah ada unsur api. Apa yang kita ambil pelajaran dari api? Api itu selalu panas. Makanya kita ini selalu panas dalam berbuat kebaikan. Jangan pernah dingin di dalam menaburkan kebaikan walau orang kada baik kawan kita. Nabi itu diludahi, sakit orang itu dikunjungi Nabi. Walau inya kada baik, taburkan kebaikan. Orang hendak menghargai kita kah, kada masalah. Kada masalah. Inya baik kawan kita, alhamdulillah. Inya kada baik, kada masalah, namun kita tetap baik. Inya menghormati kita, alhamdulillah. Inya kada menghormati, kada masalah. Jadilah kita orang, jangan senang dihormati orang, jangan sedih ketika kada dihormati orang. Kayak orang kada bekabun. Orang kada bekabun tuh kada suah gembira hatinya sawit mahal. Dan kada suah susah hatinya sawit murah. Kenapa? Karena inya kada bekabun. Ini kada bekabun haharunom juga. Kita ni di mana kelebihan kita? Kada dihargai orang sarik, padahal kita belum bisa menghargai orang lain. Jadi mau kada dihargai orang biasa sajalah. Cuman kita ni bisa ngomong cuman. Kalau kena panas juga tahu. Surpi dah membuktikan. Aku suah kada dihargai orang, bukan suah lagi karap. Saya ni menggantikan orang ceramah. Lama sudah kejadiannya. Arah ke Jambi. Inya dalam undangan itu pembicaranya Al-Mukarram Al-Ustadz Norman Kadri Provinsi Jambi. Meninggal dah. Itu terkenal dah. Terkenal hebat. Rupanya sekitar seminggu sebelum acara berhalangan. Lalu panitia mencari ganti ke Tungkal. Cari penggantinya di Tungkal nang kada asing lagi yang dikenal orang. Siapa? Kiai Haji Hasan Azhari, pengasuh Pondok Riyadus Shalihin. Itu beliau sedang dikenal orang waktu itu. Rupanya tinggal sehari acara, si Din berhalangan, dipanggil Din aku. Akhirnya saya disuruh mengganti.
dicatat sidin ngaran panitia dengan ngaran ko. Kaina sampai ke sana cariin nang ngaran ngene, ajulung kertas nih. Yang menggantikan aku ialah ngaranku nang ditulisnya tuh. Ngaran ko, aku dah kon nyambat ngaran ko. Puja orang zaman menyambat ngaran seorang ini bisa gugur ke tahi. Rugilah orang segagah aku gugur ke tahi. Apa kata dunia? Oleh kaya aku nyambat. Sekali sampai ke acara, orang dia denang kenal dengan aku. Sibuk aku. Aku bercari mana nang ngaran ngene nih. Rupanya masih di rumah. Aku cari ke rumah, belum mandi. Bendukan masih. Akhirnya aku julung catatan. Akhirnya dibawa ke masjid. Dibawa ke masjid. Sampai di masjid. Sekalinya acara demi acara timbullah kata sambutan. Kata sambutan dari ketua panitia. Ini aja bagus, jangan diugah lagi. Kata sambutan dari panitia, panitia menyampaikan minta maaf kepada hadirin. Yang semestinya diundangan adalah yang ceramah Ustadz Norman Kadri yang kada asing lagi di Provinsi Jambi. Cuman kami sudah berusaha dengan sebaik mungkin, rupanya beliau berhalangan. Kami carikan gantinya di Tungkal nang harat, nang kada kalah hebatnya. Rupanya berhalangan juga. Dikirimnya lah Ustadz nang ada di hadapan kita nih. Aku pun kada kenal dengan beliau. Entah siapa ngarannya, ada matiku bungolnya orang nih. Apalah salahnya betakon. Siapa ngaranku? Nampak nian dia. Istilahnya munnya kada bagus ceramah, kada salah kami panitia. Kami sudah berusaha, sudah. Kada betakon, panas aku. Dalam hatiku belum tahu dia. Timbul juga sombongnya tahu. Berarti kita nih karena sombong juga. Mestinya kita nih selalulah menghargai orang, selalu menaburkan kebaikan, sekalipun orang kada baik dengan kita, itu akibat punya sifat kasih sayang. Makanya Nabi ditanamkan punya sifat kasih sayang. Sampai hendak meninggal dunia, Nabi sayang dengan umatnya, bertanya kepada malaikat Jibril, bagaimana umatku, bagaimana umatku. Nanti kalau saya sudah meninggal dunia, hai Jibril, mau dak kau lagi turun ke alam dunia? Kata malaikat Jibril, saya siap turun ke alam dunia 10 kali turun nanti setelah engkau tiada. Sayangnya Nabi kepada kita umatnya. Nabi kada banyak yang dipinta, kada banyak. Kada banyak. Kesayangan Nabi kepada kita, Nabi berdakwah kada minta upah. Cuman Nabi berpesan, addibu auladakum ala salasi khisal. Didiklah anak kamu memiliki 3 macam perkara. Hubbi nabiyikum, didik anakmu agar mencintai nabi kamu. Nabi minta dicintai cuman wa hubbi ahli baitih, dan cintai ahli baitku. Ini permintaan Nabi. Kasih sayang Nabi kada kau dibalas. Maka kita disuruh oleh Nabi mahabbah kepada Nabi, mahabbah kepada ahli bait Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu. Nang kedua, dibekali ke dalam dada Nabi wa ilman, yaitu ilmu. Makanya Nabi ini bersabda, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Kata Nabi, aku ini gudang ilmu, sahabat Ali pintunya. Al ilmu khairu miras. Kata Nabi, kata sahabat Ali, ilmu itu sebaik-baik warisan. Makanya kita wariskan ilmu kepada anak. Harta ngikut nanti. Yang penting ilmu wariskan ke anak kita. Anak kita harus bisa membaca Al-Quran apapun alasannya. Makanya bagus kita di tembilahan ini ada wajib maghrib, wajib mengaji. Supaya anak kita nih jangan kada bisa mengaji. Namun kita nang sudah Tuhan apa boleh buatlah. Ilat karas dah. Orang kahulunya kehilir. Ada mau rasok lagi, kita sudah Tuhan nih ngalih.
Aku jangankan nang belajar nang model-model mempasihkan Al-Quran. Saya nih biasa bahasa Banjar, pindah ke bahasa lain ngalih tahu. Lugatnya ngalih. Aku belajar bahasa Jawa, ada mau depat, kilat karas. Ada anak kiai di atas tuh. Weh jako, ojo nang dolanan nang kono, mangkot tebo jako. Diketawakannya, lugatnya kada sama. Mangkot tebo, tebo apa aja. Salah aku bersurah tuh salah. Kada mau karena amun kita Tuhan ngalih memang. Ada pang kisahnya orang tua. Saya ada pengajian orang tua belajar Al-Quran ramenya ay. Fatihah itu hendak ditalannya. Walat walin jauh nih habis Fatihah karena talan nih. Ya Allah. Nang seikong kisahnya kada mau umpat. Anaknya suruh umpat. Keneknya belajaran anaknya. Jangan nang abahnya lajari aku nak apa nang diajarkan guru kau tadi umpat tiba aja. Kul huwallahu ahad. Ya ma abahnya. Kul huwallahu ahad. Uja anaknya bahaya itu keganalan daknya halusi kada mau juga. Jangan anak kita pindah bahaya pindah surah. Kalau mau dapat umpat tiba aja. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Sekali abahnya. Tabbat yada abi lahabi wa tab. Ya. Padoh jana anak payah nantuhani detor. Kaini aja bahaya. Aku ada punya usul. Supaya ba jangan keluar. Kena biar sampai tabbat yada abi lahabi wa. Ku tampal mentong abah. Oh jenang abah terserah guru aja. Ikam kan guru kok tapal haji siden. Begitu sampai tabbat yada abi lahabi wa tab tumpah ditampal anak montong. Ada bunyi lagi. Alhamdulillah jana anak selamat. Sekali dibuka aja pula. Apa lagi. Makanya kita anak-anak kita jangan kayak kita lagi. Kita apa boleh buatlah kada pasih lagi. Anak jangan kada bisa baca Al-Quran. Anak tahu perukunan. Kayak apa cara berwudu nang sempurna. Kayak apa cara menyuci najis nang sempurna. Biar ibadahnya sah. Karena selamatnya amal tuh harus ilmu. Mau kada ilmu kada mau. Ada kisah kawanku. Kawanku nampun kisah bukan aku. Aku nyampaikan cuman. Orang ini imbah kawin. Hendak bermalam di rumah mintuhaan. Cuman dikira minantu abahnya ini penyembahyang. Padahal kadek. Nang mintuha juga menyangka minantu nang bakal bermalam ini penyembahyang. Padahal sama pada kadek. Saling menyangka baik. Subuh pada duluan bangun. Rupanya alhamdulillah tak dulu minantu bangun. Minantu ba ancap mandi baudu. Langsung azan. Begitu azan mintuha terbangun. Nah aja mintuha dasar bujur. Minantu ko penyembahyang. Lakasay na mintuha juga baudu. Sudah takbir nang minantu menggawil ke belakang minantu. Tanda beimam. Pada sama pada kada suasana yang subuh. Rupanya minantu merasa mintuha ada di belakang. Membaca Fatihah bertambah mantap lagunya. Belagu habisan. Nang mintuha kada mau kalah. Baamin belagu juga. Asik belalaguan sembahyang talimpua. Orang sembahyang subuh 2 rakaat bantainya 3. Sudah imbas sembahyang janang mintuha menggawe nak-nak. Kenapa ikam maka 3? Janang minantu memangnya bahja. Berapa pasaran sembahyang subuh di kampung nih. Ada tahu di pasaran orang payah juga. Oh janang mintuha orang 2 juga. Kenapa ikam 3? Mungkin itu bahaya gampang aja kita. Karena subuh ini terlanjur 3. Berarti subuh esok kita sarakaat aja lagi. Iya banget. Nang menantu bungol mintuha tambok sama. Makanya anak kita jangan sampai harus berilmu walaupun anak macal kada masalah. Inya macal marah Allah. Kaina menyana berubah nyaman. Amunnya kada beilmu hendak berubah kayak apa? Ada pang kisah kawanku mati ada orang yang berkisah tuh. Orang ini kada beilmu tapi hendak taubat kesian. Ini kesalahan kedua orang tuanya. Hendak bertaubat tapi kada beilmu. Maka periman kedua-duanya. Oh jangan periman ini asa sadar dah. Asa lain dah.
baik kita taubat aja. Oh jangan sikong kemana kita taubat ke masjid ay. Apabila amun siang ke masjid kelihatan orang, malulah periman masuk ke masjid siang-siang. Mun ke itu jangan kawan tengah malam aja. Mun tengah malam jangan sikong masjid betutup. Jadi nambah bukanya kaumnya bulik dah. Mun ke itu jadi kita subuh aja. Bila mengaji subuh kita tulakan. Rupanya cocok runding. Subuh kadeta imbai bangun. Nang sikong tadi dulu langsung ke masjid. Sekalinya dalam masjid imam juga hanya kada sikong. Melihat periman masuk ke masjid, imam tanya, ngapa kau periman masuk ke masjid? Kata periman, hendak bertaubat Pak Imam. Ah baguslah tuh aja Pak Imam. Aku gin jo dulu periman, taubat jadi imam, pantas wani. Rupanya mantannya juga. Nah, aku tanya ujian nang Pak Imam, ikam nih ke masjid, sudahlah belajar sembahyang subuh. Sudah Pak Imam. Aku tanya aja Pak Imam, berapa rakaat subuh? 3 Pak Imam aja. Terajang din, saut melacung dia lalungkang. Sudah melacung, buka bebulik, ketemu kawannya nah hendak ke masjid juga. Ja kawannya kenapa maka bulik? Taubat ditunda. Kenapa maka ditunda? Imam ma'muk. Diterajangnya aku untung, lepas aku meluncat dua lalungkang. Oh jangan sikong apa pasalnya? Inya betakon. Berapa sembahyang subuh? Ku jawab 3. Kau berapa? Aku 2 juga aja. Baik bulikan kita. Aku nang 3 aja nah dibantainya. Apalagi kau biar 2 selesai kau baik bulikan. Akhirnya bulikan kan jadi taubat. Padahal betul lah yang 2 tadi. Han maras anak kita. Aku juga guru hendak kayak anak nih alim juga. Tapi kayak apalah kami ini ada keturunan. Abahnya tukang jerat beburak. Paninian tukang jerat harimau. Kada ada harapan marah. Ada kakak turunannya kada masuk akan ke pundok. Kena ada jatuh berakahnya. Ada kisah pulang. Aku ingin dapat wan guruku Ki Hasanuddin berkisah. Jadi ayuha masukkan ke pundok walaupun kada keturunan alim. Orang ini kematian bini anak 4. Lelaki ke-4-nya. Jadi abahnya ini guru kampung. Pikir abahnya ini mengalihi bini anom. Maharagu anak be-4 nih. Biar jangan terjadi masalah, anak ke-4-nya kirim ke pundok. Abahnya kawin pulang. Kan dia mengganggu. Amon anak nang 4 nih kena kalau kok mama tirinya kada sanggup maharagu. Kena awak bakal lahir lagi bini. Masukkan ke pundok selesai. Sudah cukup tahunnya bulikakan. Hadirkan peniniannya. Hujan nang abahnya, bah perhatikan cucu pian nih. Aku hendak ngetis satu-satu. Suruh maju nang panuhannya. Ikam ja abahnya baca kitab nih. Omai jenang anak kada bisa baca kitab aku bahai. Omai jenang abah ikam lawas yang di pondok kada bisa baca kitab. Nah apa diulah? Aku bahai jadi pondok kada mendalami kitab kada. Aku mendalami ilmu dukun mendukun. Nah ja abahnya ikam nih. Kenapa maka masuk pondok keluar jadi dukun? Sarik abahnya. Ujian neneknya kada usah disarike. Amun nangaran orang mundok tuh ada aja berakahnya. Walaupun jadi dukun ada berakahnya. Rananya abahnya takutan bang awan neneknya. Panggil nang kedua, ikam pulang. Baca kitab nih kada bisa juga. Ujian nang abah, ikam napa diulah di pundok. Lawasnya mundok kada bisa baca kitab. Aku bahagia di pundok kada belajar kitab pada. Aku belajar ilmu patri mempatri. Jadi amun ada durum orang bucur ku tampaliakan. Aduh, jabahnya kacau nih. Masuk pondok bulik jadi tukang patri, sarik abahnya, ujian neneknya sudah, anakmu kada usah disariki, kena ada aja tuh manfaatnya. Lalu nang ketiga pulang, kau maju jesiden, kau baca kitab nih, kada bisa juga. Oh jangan abah nape, kamulah di pondok, lawasnya di pondok kada bisa baca kitab, aku bahagia di pondok latihan memanah. Nah abahnya nak main film Arjuna, nak tukang jadi panah, sarik abahnya. Ujian neneknya jangan disariki karena ada aja tuh berakahnya, berakah mondok. Nang terakhir jesiden nih pengharapan abah lagi sikong nih. Nang pembungsunya nih memudahan bisa baca kitab, kada bisa juga. Jangan abah ikam napa diulah di pondok. Aku bahagia di pondok belajar ilmu terabang. Nah abahnya ini enak jadi mak lampir. Bemamai abahnya, ujian neneknya marah. Kada usah disariki anakmu karena ada aja tuh manfaatnya. Rupanya hari berganti hari, minggu berganti minggu, bulan berganti bulan. Sekalinya
Di zaman itu ada raja kehilangan anak gadis yang cantik jelita. Kada dapat mencari, lalu buat sayumbara. Berdahuluan mencari. Siapa yang dapat hadiah istana satu, kalau inya lelaki jadi lakinya, langsung dikawinakan. Yang beempat bading musyawarah. Janang ading kayak pebang, amun kita umpat sayumbara. Janang abang dengai sadar diri lah kita. Kita ini kan tamatan pesantren, mana bisa bersaing mencari anak raja yang hilang kada tahu tempatnya mengangalihi mama manati. Hujan nang ading kan abang dukun. Coba ambil baskom janang ading, isi banyu taburakan bunga 7 rupa. Baca mantra tiup kalau ku ada anak raja di bawah nang banyu itu. Pikir abangnya hiih jual di janang abang. Aku ini kan dukun, kapan lagi menggunakan ilmu dukun. Ambil baskom, andaki banyu, baca mantra, tiup. Sekalinya ada bayangan anak raja di atas pohon, dibawa terbang oleh burung Garuda yang ganal. Tapi di sebuah pulau. Nah, janang abang, macam mana kita nang ambil amun di sebuah pulau sana. Janang ading gampang bangai. Kita catar perahu aja. Cocok runding beempat bading bakayuh. Sekali sampai di tengah laut, sampannya bocor. Nah, yam jenang abang kita nih. Mati di tengah laut kita kada jadi sampai. Jenang ading tanang bangai. Aku kan tukang patri. Nah, ditampalnya sampan kada jadi karam. Sampai ke seberang musyawarah pulang beempat bading. Kayak apa cara mengambil anak raja tuh? Jenang ading kada usah khawatir. Aku kan lihai memanah. Biar ku panah itu burung Garuda, inya mati mesti melepaskan anak gadis raja. Lah kalau dilepas jenang abang gugur anak raja. Jenang ading nang pembungsunya udah sok khawatir. Aku kan bisa terabang. Abang tinggal menimbak, aku terabang. Akhirnya ditimbak, gugur anak raja, terabang nang ading. Jatuhlah anak raja di pangkuan ading nang paling bungsu. Dibawa menghadap raja, bingung. Siapa yang mengawini beempat nih? Mun keempatnya kan mungkin. Janang abang aku mengawini karena aku dukun. Mau kada aku dukun ini mana tahu kandakannya. Jangan ading dia bisa. Mau kada aku tampal sampan mau japa kita. Janang ading mau kada aku timbak kada melepas burung dah. Janang pembungkusnya mau kada aku sambut jadi tapai anak aja. Tangkar-tangkar musyawarah bahasa. Ini orang pundok pang, walaupun bertangkar tabulik juga. Janang abang aku mimpin musyawarah pulang. Aku ngajukan pertanyaan janang abang. Ikam ding di pundok sampai bisa terabang siapa yang julungi duit? Abah. Ikam pang ding bisa menimbak siapa yang julungi duit? Abah. Ikam bisa mempatri perahu siapa yang julungi duit? Abah. Abang pang jadi dukun siapa yang ngirimi duit? Abah. Mungkin itu jangan abang kita sepakat aja. Anak aja nang gadis ini julung ke abah aja. Jawabannya alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini pang rupanya manfaatnya. Itu baru di dunia, bayangkan di akhirat nanti. Maka orang ada untung di anak, ada pulang rugi di anak. Maka itu kita bekali anak generasi kita dengan ilmu agama. Karena Nabi sebelum menghadap Allah dibekali dengan ilmu. Nang ketiga, wayakinan. Dibekali ke dalam dada Nabi keyakinan. Makanya yang paling yakin dengan janji Allah Nabi, in khairan fa khairun ay fa jazaa'u khairun. Jika baik gawi kita maka pasti baik balasannya. Makanya Nabi itu beribadah malam dalam hadis Mukhtarul Ahadis hatta tanfatira qadamahu, sehingga pecah-pecah dua tumit Nabi. Dalam satu cerita hatta tawarramat qadamahu, sehingga bangka-bangkak dua kaki Nabi ini ketuhukan beribadah karena yakin dengan janji Allah, inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Padahal Nabi sudah dijamin surga, tapi Nabi beribadah malam sampai bangkak betis. Kita bangun pagi betis bangkak, bukan beribadah malam takapit di galawang. Kalau orang-orang soleh itunya beribadah malam, kalau nya berabah setumat juga basah bantal.
nang bini setiap hari berjamur bantal basah karena bekas air mata tangisan tadi malam. Mun kita bangun pagi basah bantal, bukan menangis taliur. Makanya Nabi itu paling meyakini dengan janji Allah. Kita nih kadang-kadang lebih takutan dengan pantangan orang bahari daripada pantangan aturan agama. Kalau orang kada sembahyang siksanya 15 macam. Tapi orang masih santai kada sembahyang. Tapi kalau pantangan bahari banyak takutan. Orang punya pantangan. Kalau orang rahat makan, sebagian dulu ada pantangan. Kalau di rumah tuh rahat makan, ada nang berangkat jauh kada boleh. Imbahkan hulu makan. Amun belum imbah makan berangkat kaina kepuhunan. Lalu jadi etikat takutan berangkat. Amun ada orang di rumah tu betianan, kada boleh masuk lawang luar ke luang lawang dapur. Kaina ngalih berenak. Padahal mana ada. Dari kitabnya nginto. Dada berenak tu semuanya ngalih. Takuni ibu-ibu di belakang tu. Adalah nang nyaman berenak. Amun nyaman berenak ibu-ibu tuh 2 kali seminggu hakun berenak. Berenak tuh asal rabit dunia. Bukan nyaman. Taruhan nyawa. Dia ada kitabnya nginto. Kadang-kadang kita nang kada ada dalilnya asal percaya. Pengantin je. Kada boleh berceramin. Kena kada berseri lagi. Mana wani berceramin. Kayak apalah anak berseri. Mundasar hirang lawas deh. Itu kada berceramin gen. Tetap baik hirang. Siapa bilang belimbing tak masam, sudah masam kalat pulang. Siapalah bilang pengantin itu tak hitam, sudah hitam mengkilat pulang. Itu berceramin gak kada kah? Pengantin katanya kada boleh nyejak waton, kada wani kita nyejak waton. Padahal mana ada kitabnya itu. Dalilnya kada ada takutan kita, tapi nang ada dalilnya dilarang ini, tapi kita wani. Nabi itu paling meyakini dengan hukum Allah. Nang terakhir. Yang terakhir nang keempat. Dibekali ke dalam dada Nabi wa islaman. Keislaman. Syarat Islam itu di dalam kitab perukunan halo aja. Pertama syarat orang Islam itu harus sabar atas hukum Allah. Kita orang Islam ini sabar aja. Apa nang dihukumkan Allah? Ini wabah kada hilang-hilang, sabar aja kita. Anak diapakan? Memang sudah begitu ketentuan Allah. Takdirnya sudah. Itu namanya kita orang Islam nih percaya dengan takdir Allah. Qadarun itu artinya takdir. Qadarun takdir. Kalau qidrun rinjing. Kalau qadir laki ijum. Ya sedikit ya tuh. Lain-lain berisnya lain-lain halaluan. Kita percaya aja dengan takdir Allah, sabar aja. Apa yang terjadi baik sangka kita, baik sangka. Apa baik sangkanya? Karena ada kebaikan yang Allah berikan di balik musibah itu. Ada raja ini berburu ke hutan. Begitu berburu ke hutan membawa pengawal nang ahli masuk hutan keluar hutan. Rupanya entah macam mana raja ini di jalan memain-mainkan pedang karena jari tangan pagat soteng. Akhirnya raja kesakitan. Raja memutuskan kada jadi berburu bulikan. Cuman raja mengeluh karena nang sakit. Nang tulak jari 5 bulik tinggal 4 juga lagi. Soteng hilang. Mengeluhnya. Pengawal raja menasihati dengan spontan. Kata pengawal raja menghibur. Sudahlah tuan raja, bersabar aja. Masih untung tangan sautingannya nang pagat. Caranya kali 5-nya hendak apalah kita. Untung masih ada tertinggal 4. Artinya masih banyak nang tertinggal lagi pada nang pagat. Syukurin nang 4, jangan mengeluh nang 1 sarik aja. Orang sudah tahayuyuh kesakitan. Cakapnya syukur sauting nang pagat. Sarik hukum 3 tahun dihukum dalam penjara. Sudah lama-lama wagas nih. Tangan pagat tadi wagas, cuman kada bertangan lah, kada berjari lagi syuting. Hendak pulang berburu, bawa pengawal nang lain.
Sekalinya sasat di hutan ketemu orang hutan. Lalu ditangkapnya, bawanya ke raja hutan. Rupanya di raja hutan itu setiap tahun dia harus mempersembahkan untuk Tuhannya menyembelih manusia 2 orang. Pas saya datang berdua. Nah, raja hutan ini namanya pucuk dicari ulam pun tiba. Nah, ini pas nih, ini pas nih. Ngini aja kita sembelih aja. Berarti Banjar keluar orang itu. Bisa bahasa Banjar sih Den. Ngini pang kita sembelih. Nah, jadi sudah diikat, diharumi, nang pengawal raja disembelih, pagat lehernya. Tinggal raja lagi. Begitu raja diikat, nah disembelih, ternyata jarinya hilang soteng. Maka kepercayaannya kada boleh mempersembahkan nang cacat. Maka dibuka, dilepas, raja disuruh bulik. Mencacau raja bulik. Langsung ke istana. Bersyukurnya kan jadi disembelih. Langsung panggil pengawal. Keluarkan nang masuk penjara tadi. Begitu dikeluarkan suruh menghadap. Kata nang masuk penjara. Kenapa Tuan keluarkan saya? Saya kan belum ada 3 tahun. Kata raja, kada jadi ikam bebas. Kenapa? Aku terima kasih. Betul cakapmu. Untung jariku sutingannya nang pagat. Karena jariku pagat, maka aku selamat. Karbang sejariku ni kada pagat, nih nang pagat jeraja. Jadi jangan nang masuk penjara. Aku gin terima kasih pian masukkan penjara. Caka bangsa pian kada masukkan ke penjara, apa aku nama ngawani pian? Bukannya kawanku nang pagat, nih nang pagat. Jadi nang masuk penjara bersyukur, nang pagat tangan bersyukur, asal sabar nanti ada kebaikan. Ada hikmah di balik itu. Nang kedua, orang Islam tuh harus rida dengan qada Allah. Qada itu artinya ketentuan nang belum terjadi. Setiap hidup pasti ada mati. Setiap hidup pasti masuk kubur. Setiap hidup nanti menghadapi pertanyaan di dalam kubur. Setiap hidup nanti dipertanggungjawabkan amalan kita. Setiap hidup nanti di akhirat bertemu dengan titian suratal mustaqim. Kita rida aja rida. Karena kita rida dengan ketentuan Allah, kita tidak pikirkan itu, yang penting kita pikirkan bagaimana kita jadi orang selamat setelah hidup, setelah mati. Maka itu kata Nabi sedikit lagi. Ya ayyuhan nas, absus salam, wasilul arham, wa at'imut ta'am, wasallu bil lail, wan nasuniyam. Hai sekalian manusia, kata Nabi, absus salam, sebarkan salam. Kalau ketemu kawan, jangan kada beri salam. Amun kada kawatulak, kirim salam. Kalau ada orang memberi salam, beri salam, hukumnya sunat kifayah. Kalau tulak ke orang aroh, orang 10 sikong aja beri salam, jangan bertaan. Amun 10, assalamualaikum, waalaikumsalam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Kasihan nanti sudah datang, talior menjawab. Sikong jadi sunat kifayah, menjawab fardu kifayah. Cuman kalau orang beri salam, kita sunat melebihi. Amun orang memberi salam, assalamualaikum, kita jawab waalaikumsalam warahmatullah lebihnya. Amun orang ngasih salam, assalamualaikum warahmatullah, lebihi waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh. Amun orang sampai wabarakatuh, jawab salam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh. Amun orang ngasih salam, assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh, jawab waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh. Amun dihabisakannya Bang, assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh, terpaksa menjawab waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh wa maghfiratuh wa ridwanuh wa habis tuh. Habis data. Jadi lagi artinya paling kurang sama lah menjawab. Biasakan memberi salam. Nang kedua, wasilul arham, pererat tali persaudaraan karena kita bersayang-sayangan. Wa at'imut ta'am, selalulah memberi makan. Kenapa? Sebab karena kata Nabi, man at'ama akhahul muslim syahwatahu haramahullahu ta'ala alan nar. Siapa orang yang pernah mengasih makanan, memberikan makanan kepada saudaranya satu agama sesuai dengan seliranya,
haram jasadnya disentuh api neraka. Yang keempat, wasallu bil lail wan nasuniyam. Bangun malam, sembahyang malam, orang sedang tidur. Pak, insya Allah inilah jalan untuk selamat di akhirat. Tadkhulunal jannata bisalam. Maka kata Nabi, masuklah mereka ke dalam surga dengan selamat. Inilah yang kita perjuangkan. Masalah mati pasti, masuk kubur pasti, nang kada pasti, selamat apa tidak kita di akhirat. Maka itu berjuang habis-habisan, berjuang habis-habisan, tingkatkan amal ibadah kita kepada Allah. Makanya di perjalanan apa yang diperlihatkan untuk mendorong kepada kita, meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ini nanti akan saya lanjutkan pada episode berikutnya. Saya kira cukup ini yang dapat saya sampaikan. Lebih kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbis shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa'aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, utamanya kepada alim ulama beserta tokoh-tokoh masyarakat, para imam, pengurus masjid, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat agung, peristiwa diperjalankan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dinaikkan ke langit pertama sampai kepada yang ketujuh, sampai ke Sidratul Muntaha, sampai ke Mustawa. Pada akhirnya menjemput perintah sholat 5 waktu. Insya Allah mudah-mudahan kesempatan yang diberikan kepada saya akan dapat saya gunakan dengan sebaik-baiknya, sehingga pertemuan
dan kumpulnya kita di tempat ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua, manfaat di